Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho nabonuvin lemna hi kit uvin, hiche Burma boina chungchang halkhat ana sei kit u hitin. Tu chunga vang hi halkhat ihung vaigei tauvin, hijeh a chu Kuki Channel viewers ho koma ngaidam kahin thum masa in, tu chunga hi Burma boina halkhat gasei be kit u hitin. Hiche Burma boina hi aphatna lang sangin asetna lang hi amano deu deu jengin, ani ani a hi mithi hihen lang akiman hijongle apun be deu deu jengin, sepai ho channa le army ho channa hi asang deu deu jengin, hijeh a hi mipi ho jong hi alunghan nau asang deu deu in, ani chenga kiphin nau ahilou vaile protest abol dan u jong hi jat chom chom a hita chu ana bol uvin. Phat masa a chu ponve ho, underwear campaign ho jong abol e ti jong chu ina sei uvin. Hiche abol nauva jong chu mi tampi hin hiche ho chu ana bol uva ahile sepai ho chun akichat nauva ana lut lou ahiuvin. Ahinla tu chunga gahet thei dinga chu underwear keuseh hitalou ipi ipi ham numei ho van hoi ajah uva hijongle hita chu jan kah a ana bei jenge ti a jong chu thulhut akimu kit in, hiche ho jong chu akanna tapoi tina ahin. Hijeh a chu mipi ho hin hita hi economy langa crisis um ta a ti chu, neh le chah langa hahsatna hi banga kitoh ta a, sepai ho tu chana nom tah a hita a um thei u hi ipi jeh ham ti hi kholna ahin nei uvin ahile, hiche vang hi atosot a um lou uva ahile hiche tobang hi um thei lou ding ahi ti chu hetdohna khat ahin nei phat uva chu, hiche ahin khol khol uva ahile China ho hin ijakai hi support ahin bol u, China ho hin ijakai supply ahin bol uve ti hi hetdohna khat ahin nei phat uva mipi hi hung lunghang cheh uva. Hita chu Burma sunga China factory ni um hi alen pen ni hi ana hal lha tauvin, jan hi jingkah langa chu hiche ho chu news a chu nana mu diu ahin, hiche aga hal lhah nauva jong hi mi tampi akitongkha in, chule mi tampi jong hi lem ahi ti jong chu gahet thei ding u katahsan in, aban le hiche Burman February tarik 1 na kona kiphinna ahin pat ni sunga hi, jan hi masa Sunday ni chu mithi tampen ni tia jong ana kihe ahin, news khenkhat chun asei ahile 39 athi in, news khenkhat chun asei ahile 30 athi e tia jong chu ana sei uvin. Ahinla, a ipi chu hita jongle, hiche Sunday ni a mithi na vang chu Burma protest sunga hi mithi na tampen ahi nalai je tia jong chu record na chu ana sei uvin. Hiche hi gahet thei dinga chu phat masa langa Angel kiti numei chapang khat athi jong chu ana laidoh uvin, ana laidoh kit uve tia China cemetery a avui nauva kona ana kigudoh jong chu tu chana hi report hung um kit lou ahin. Hiche ho hi iga vetvet na ahile chun military ho le sepai ho akithujop dan, chule sepai hon, Burma sepai hon China akichat dan ho, China thu ajop dan ho chu confirm ti chu gahet thei ding tahsan aum tan. Hichea kona hi mipi ho lunghanna jong hi sang deu deu, hita chu kiphinna jong hi ajat jat abol uva, hita chu kiphinna hi nasa deu deu jeng ahi ti jong chu iga het thei ding uva isei u hintin. Tuhin UNO lang ga kisei kit hen lang hile, UNO jong hin pan ana lah nom ahi, mipi kitha dan, mipi genthei dan hi avet na ahile, UNO jong hin tua hi Burma sung hi halkhat chamna sem ding ahilou vaile, mi kitha ho hi kham ding hi agot u ahi. Ahinla hichea hi gam thum le li hin a support lou jeh a chu, hiche UN hung lut ding aphal lou jeh a chu UN in jong pan alah thei lou ahi. Ga het thei dinga chu India hihen lang, China hihen lang, Russia hihen lang, Cambodia hijongle, amaho gamse hin hiche China sunga hi koima kikum lou dinga asei jeh uva chu UN in jong tuchan a hi pan alah thei lou ahi ti jong chu ga het thei ding uva kaga sei thei hintin. Tua hi Burma ho jong hin news khat na kimu be na a chu, Russia koma hi galvan ho order abol kit uve atiuvin. Hiche galvan jong chu, Russia a kona hung ding pen chu, India a Delhi a hi hung kinga ding, Delhi a kona Burma a hung lut ding tia jong chu ana seiuvin. Akile kit teng jongle, Burma a patna Mumbai chu ding, Mumbai a kona Moscow tia, Russia gam nunglhun kit ding. Hiche chan geiya chu news kimu ahin. Hiche iga vet nai le chun, hiche India in, Russia in, ahilouleh China in a support dan chu, kimu ahin. Hiche jeh a chu UN akiti teng le India jong jao ahin, China jong jao ahin, Russia jong jao ahin. Hiche ho sesen aphal lou jeh a chu hiche UN in jong hitia Burma sunga hi pan alah thei lou ahi ti jong chu iga het thei ding uva, tunia UN in tuchana ipi bola, pan alah lou ham tia comment a nin doh jiji uva chu UN in hiche ho jeh a hi pan alah thei lou ahi ti jong chu, iga het thei ding uva kan tahdoh hintin. Tua hi Aung San Suu Kyi chungchang ga sei kit leu hen. Aung San Suu Kyi hi tuchana hi koiman, hoilai a um ham ahilouleh itobang condition ham ti hi koiman ahet lou ahi. A lawyer pa jeng in jong tuchana hi itobang condition a um ham ti jong hi ahet lou ahin, ahinla, news a kimu dan a chu janhi a chu court na ahin pui diu, court na hung ding ding a asei ahin, ahinla, military langa lamkai pa chun asei dan a chu, janhi a chu net ahoi lou jeh in, internet ahoi lou jeh in, hitia chu, court jong chu ana kikai thei tapoi tia chu cancel ana bol kit uvin, postpone ana bol kit u ahitai. Hiche court kai jong chu asei sei uva ahile, video call a, hitia chu video call conference a, court kai ding dan a ana sei u ahin, ahinla mipi hin angaito uva ahile, tuchana hiche tobanga, Aung San Suu Kyi ahin tahdoh ngam lou hi, ipi ham khat aboi vang chu um inte ti hi, ngaidan ahin, chule hiche Burma ten internet abon dan u hi tulai a hi smart tah a abon u ti ding ahin. Hiche chu ipi ti ham ti ahile, smartphone jouse a hi internet alut thei louna dinga hitia chu smartphone ho a hi internet abonpeh uve ti jong chu thulhutna kona mu ahi kit in, tuhin, mipi ho lunghanna, military ho chunga chule sepai ho hiche tobanga agam anam vengbit dinga sepai um a, ahinla agam anam vengbit ding sepai hon amipi chunga hitia khut alhah uva, mi atha dan ho hi avet uva ahile, mipi ho hi lung-oi talouva, hitia chu CRPH ti group chun het diu ahin, hiche ho chun tua hi Doctor Sasa holoi toh kihouto uva, group khat Federal Army tia hi phudoh ding jong agong tauve ti chan geiya jong hi thulhut mu ahin. Hiche Federal Army hi ahin phudoh uva ahile chun, hiche tu le tu a present military ho hi adou diu. Aban le hiche va kona chu democracy ahin del diu ahin, hiche chu ahung umdoh thei tahtah ahile vang chu Burma mipi ho dinga jong, khonunga jong, amaho dinga hi phattheina ti chu, zalenna hithei ding ahin, hiche hi ahin gon ding uva ahile chun, agam sunga thingnoi ijat ham tua ina hetsa ho, KIA, KNU ti ho, hiche thingnoi ho hi hung kigom khom diu ahin, hiche ho hi ahung kigop khom uva, Federal Army khat ahin sem uva ahile chun government ahin dou diu, government ahin dou uva ahile chun Burma a hi civil war ti tobang type hi hung pot ding, aban le hiche va kona chu, democracy ahin del uva ahile vang chu Burma sung hi tua aboina ho hi imacha hilou. Hiche sanga hi hung boi ding hijongle khonunga dinga vang chu, vangphatna ti chu zalenna hoitah a, democracy thengtah a hung um thei ding ahi ti jong chu, news a kona chu mu ahin, ahinla tuchana hi hiche Federal Army kiti hi itia ahin phudoh diu, itia ahin pat diu ham ti vang chu hetchet hinailou ahi. Ahinla news a chu hitia chu flash ana bol uvin, Federal Army kiphu henlang igamsung hi kisemtup le ti hi mipi ngaidan hi ahitai. Ajeh chu military ho chadan hi avet uva ahile chun mipi hin agam vengbit dinga hi kinepna imacha aneilou ahitai. Tuni chana mithi hi 100 aval jen tan, chule akiman mongmong hi 2000 lang val kit ahitai. Mithi ho jong hi hoitah a akicount theilouna hi ipi jeh ham iti ahile, sepai ho hin mi atha teng ule along pumpum a hita chu akijon mang jeng jiu, mipi ho hin athi jong amu jilou ahi. Amahon achu uva khat le ni akipohdoh man uva ahile, hiche ho bou chu a inkoten amu ahin, ahinla mithi ho jong hi sepai khutna alut ta ahile chun mipi ho hin amu kit jilou ahi ti jong chu halkhat tunia Kuki Channel a Burma boina chungchanga update halkhat iga bol thei u ahin, ahinla tunia hi news hung kive kit intin, itiham khatna report ahung tam kit na ahile chun nilhah lang le hita chu aban ihin sei kit diu ahi ti jong chu iga sei thei u hintin, hiche Kuki Channel hi kavet na ahile mipi ho hin tuchana hi subscriber sanga subscribe lou hon itam vet jo nalai uvin, hijeh a chu lungset tah in subscribe ina bolpeh uvin lang ina support jing uvin ti chu ngaichat nahiuve. Tuni Kuki Channel a Burma chungchang, Burma boina iga sei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.